Ua koj thawj tej nco koj tshaj plaws. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej ib zaug nyob rau saum huab saum cua los nyob rau hauv YouTube no. Hnub no zoo siab kuv yuav muab tus ib tug kwv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ib zaj me neej neeg coj los piav rau peb tau mloog los lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Ua ntej kuv yuav piav no yuav thov hais ib lo lus ua tsaug rau tus me kwv uas tau xa zaj neej neeg no tuaj rau kuv, thiab hais ib lo lus thov txim rau nws hais tias txawm kuv tus ua tij kuv ho piav tau tsis raws ib yam li koj tus kwv koj sau tuaj no los thov zam lub txim ntau ntau rau kuv thiab. Thiab tsis tas li ntawd txawm tias kuv piav qhov twg ho tsis zoo mloog, qhov twg ho tsis tshua yog no los thov tsoom mloog thiab koj tus kwv ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog li ntawd tus kwv ntawd tau sau tuaj hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces peb nyob rau sab teb chaws Loos Hej. Yog li ntawd peb lub teb chaws kuj yog ib lub teb chaws uas niam thiab txiv lawv nyob ntev ntev los lawm ces lawv muab tej hav zoov tej teb ua noj tag, ciaj quav nroj tag tsis muaj teb ua noj ua haus lawm. Ces xyoo ntawd peb tab tom yog ua teb tej tiav tag, cog nplej tag tej tiav tag, ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb cov kwv tij lawv thiaj tau los mus saib teb chaws nyob rau sab pej xeem lawm. Thaum lawv los mus saib teb chaws lawv kuj los mus saib tau ib lub zos kuj yog zos tshiab uas nom tswv lawv nyuam qhuav qhib kev rau cov neeg mus nyob tau muaj plaub tsib xyoos ua ntej lawm ces teb hav zoov ua mov noj los kuj tseem muaj, ho me tsiaj hav zoov los kuj tseem muaj coob kawg nkaus li. Ces lawv niam thiab txiv lawv thiaj nyiam raug lub zos ntawd ces thaum lawv rov qab los txog tsev los hlais nplej tej tag noj peb caug tag ces lawv thiaj kom peb khiav los mus nyob rau lub zos ntawd. Ces thaum peb khiav los txog lub zos ntawd, lub zos ntawd kuj yog ib lub zos nyob rau saum roob uas nyob tau kho siab zim xwb. Ces lub zos ntawd nyuam qhuav los nyob xwb ces cov neeg tseem kuj ua ib co me nyuam tsev me quav ho yeej tsis tau muaj fais fab hlua taws xob tuaj txog ces yeej taws tib co teeb uas taws roj tsheb es ciaj me me quav koj pom kev dog dig hmo ntuj tau ua zaub ua mov noj dog dig li ntawd xwb. Ces peb los nyob rau lub zos ntawd, thaum ntawd muaj ib tug txiv hlob lawv kuj xub los nyob tau muaj peb plaub xyoos ua ntej lawm. Lawv kuj ua tau ib lub niag fais fab dej, cov fais fab dej me me ntawd. Ces kuj cab los rau tsev, kuj tau saib nam thiab kuj tau taws, ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau mus saib nam mus yos ua si nyob rau tus txiv hlob hauv, ces ua cas thiaj li pom kuv tus hluas nkauj zoo nkauj no tuaj saib nam thiab, ces kuv ntsia ntsia kuv ho nyiam raug tus hluas nkauj ntawd. Ces lub sij hawm ntawd kuv a nyuj nyuam qhuav muaj yog 12 xyoos ntau, ha 13 xyoos ntawd xwb, ces yus lub siab lam nyiam xwb los yus tsis yog me nyuam yaus xwb ces yeej tsis kam hais lus rau nws li. Ces twb dhau qhov ntawd los tom qab no tau ob xyoos, kuv twb muaj 15 xyoos kiag lawm, ho tus hluas nkauj ntawd los nws yeej muaj 15, 14 ha 15 xyoos kiag lawm thiab. Ces thaum ntawd kuj muaj ib co tij laug lawv kuj yog cov hlob lawm, lawv kuj tham tham hluas nkauj lawm, ces lawv thiaj tias kom nrog lawv mus tham hluas nkauj, seb yus ho nyiam raug tus hluas nkauj twg ces kom qhia lawv coj pais tham. Thaum ntawd kuv thiaj tias kuv nyiam raug ib tug nyuam hluas nkauj nyob hauv peb zos, seb lawv puas kom coj kuv mus tham. Ces lawv cov tij lawv thiaj tau coj kuv mus tham. Ces thaum kuv mus tham tus hluas nkauj ntawd los nws kuj nyiam kuv thiab. Ces wb thiaj tau sib tham li ntawd los tau muaj kiag li plaub tsib lub hli ntawd. Ces rov qab txog kiag rau lub caij uas pib kawm ntawv lawm, tus hluas nkauj ntawd mas lawv niam lawv txiv lam los nyob lub zos ntawd xwb, lawv lub zos qub zog tseem nyob ze ze ntawd ces lawv tseem muaj ib lub me nyuam tsev nyob rau pob pem lawv lub qub zog thiab. Lawv lam los nyob ntawd lawm xwb los lawv lub tsev pem lawv yeej tsis rhuav, ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws yeej tseem rov qab mus kawm ntawv nyob rau pem lawv lub qub zog nyob rau pem nroog. Ces lub sij hawm ntawd txog lub caij kawm ntawv tus hluas nkauj ntawd rov qab mus kawm ntawv nyob rau pem nroog lawm. Ces thaum ntawd twb sib tham kuv los yeej nco nws ho nws los yeej nco kuv kawg kiag li lawm. Ces nws rov qab mus kawm ntawv lawm ua rau kuv nco nws tsis xav kawm ntawv li. Kuv mas kuv ho kawm ntawv nyob rau peb lub zos hauv xwb. Ces nyob rau ib hmo, hmo ntawd kuv thiaj hu xov tooj rau nws es kuv thov mus saib nws. Thaum kuv xov tooj rau nws, kuv kuj hais rau nws tias nco koj luaj no, es koj puas kam kuv tuaj saib koj ib hmo los yog saib koj ib pliag? Nws kuj teb rau kuv hais tias kam kawg los mas, ntshe koj tsis khoom tuaj xwb. Thaum no ua rau kuv zoo siab heev. Lub sij hawm no mas peb tseem caij cov tsheb mos taus xwb na, caij cov tsheb mos taus phem phem xwb, cov tsheb mos taus Suav phem phem xwb. Ces kuv thiaj tau npaj kuv tus kheej nra dej tsuag tsuag noj me ntsis mov ces caij tsheb mos taus pais saib nws. Pais ntawm peb lub zos ntawd rau pem nws qhov chaw nyob mas tej zaum yeej pais ib xuab moos kev mas thiaj li txog thiab no, caij tsheb mos taus na. Ces thaum kuv mus txog pem twb yuav luag tsaus ntuj lawm, ua cas tsis tshuav neeg nyob lawm, tshuav nws ib leeg nyob xwb. Nws cov nus tej mus tham hluas nkauj tag, ho nws niam nws txiv ces tuaj nyob puag nram zos no tas lawm. Yog li ntawd hmo ntawd kuv thiaj mus nrog nws nyob, wb sib sib tham twb txog thaj tsam 10 moos kiag lawm. Ces kuv los kuj yog ib tug nyuam hluas nraug os, khib dwb tham hluas nkauj ces yeej khib dwb kawg nkaus thiab. Nyob rau hmo ntawd kuv thiaj tau muab nws hnia, muab nws khawm, muab nws puag. Los yus lam puag nws xwb, yus yog me nyuam hluas nraug tsis tau puag dua hluas nkauj ces yus ntshai tshee kawg kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab tias txij yus yug los, yus loj los li no yus yeej tsis tau pom hais tias, tsis tau paub tias o, hluas nkauj qhov me chaw tsim noob neej, hluas nkauj lub me pov haum es zoo li cas thiab nws puas muaj lub qhov los tej laus hais tias hluas nkauj mas niam muaj lub qhov thiab niam zoo nkauj heev li, yus xav paub heev. Ces yeej tsis tau paub tias hluas nkauj mas zoo li cas li. Yog li hmo ntawd kuv thiaj txiav txim siab tau muab kuv sab tes tsij kiag ntawm nws lub pawg, lub plab mog ntawd rau hauv nws qhov me khoom lawm nws muaj pov haum. Ua cas thaum kuv tsij kiag tes rau hauv, nqaij mas mos li mos xwb, cas txawv tag npaum li ua rau yus mas ceeb tsheej plhaws xwb. Ib ke ceeb ho ib ke mas zoo siab tshaj plaws li, tsis tau pom dua thiab tsis tau kov dua ib zaug li. Thaum kuv tsij kiag tes mus txog ntua kiag qhov nws qhov me chaw tsim noob neej los nws lub me pov haum ntawd xwb, ces nws twb tuav nkaus kuv sab tes lawm. Twb muab kuv sab tes thau kiag lawm ces nws kiag tam sim ntawd ces nws tseem ua kuv muag poob dawb vog, ho nws cia li quaj kiag, khooj kiag rau hauv caug lawm ces thaum ntawd kuv tsis paub ua li cas thiab. Kuv los kuj tshee kawg kiag li thiab lub sij hawm ntawd, vim rau qhov tias yus tsis tau kov dua ib zaug ua ntej los li ces yus tshee tas zog. Ces kuv tsis paub hais li cas rau nws, kuv tias kom nws ntsiag no los nws yeej tsis ntsiag li, nws yeej khooj rau saum hauv caug ces nws yeej nkaus nws yeej quaj nws li. Thaum ntawd kuv tswv yim tsawg thiab kuv tsis paub yuav hais li cas rau nws, ces kuv thiaj li cia li tawm nraum zoov ces kuv hais rau nws tias koj cia chim ces koj nyob kuv pais tsev lawm, los nws yeej tsis teb kuv ib los li. Kuv thiaj li los caij kuv lub tsheb mos taus rov qab los mus tsev los mus pw pob tom kuv ib tug tij laug puag tom no thaj tsam li caij tsheb li 20 nas this lawm. Ces thaum kuv los pw tom no los kuv yeej tsis tsaug zog li, yeej xav ntsoov txog nws thiab xav ntsoov txog nws lub me pov haum ntawd ua cas yuav zoo kov tag npaum li. Ces kuv pw pw twb yuav luag kaj ntug 4 moos kiag lawm kuv thiaj hu xov tooj rov qab rau nws hais tias kuv los mus tsev. Thaum kuv hu kiag xov tooj rau nws ua cas hnov nws lub me suab hais lus luag ntxhi ho twb zoo zoo siab lawm. Ces thaum no kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, koj nyob es kuv rov qab mus tsev lawm. Ces nws txawm teb kuv hais tias, no luaj no ces koj tsis tos kom kaj ntug koj mam li mus. Kuv hais tias, ub, tsam ib pliag kaj ntug ces kuv pais ces lig lig kuv mus kawm tsis laib ntawv lawm ces kuv phob thiab kuv meb los yuav cem kuv heev, ces koj nyob kuv pais. Ces nws txawm teb kuv ntxiv hais tias, ub, yog li ntawd ces koj los tom no, kuv hais dab tsi rau koj tso koj mam li pais. No ces kuv thaum ntawd kuv yeej tshee kawg kiag li thiab xav tias ntshe nag hmo muab nws txhom kov khoom los yog kov nws lub me pov haum ntawd tag ntshe nws yuav hais tej yam dab tsi txawv txawv rau kuv ntag. Ces kuv lam mus xwb los kuv yeej tshee tshee kawg kiag nkaus li. Ces thaum kuv caij kiag kuv lub tsheb mus taus rov qab mus txog ntua tom nws tsev ces nws twb sawv los nyob ntawm qhov rooj tos kuv lawm. Ces thaum kuv mus txog ces nws hais tias, koj yuav mus tsev tiag tiag li los? Es kuv tias, aw, kuv yuav pais tsev os, rau qhov twb kaj ntug lawm. Ces nws tias, ub, no no li, yog li cas los koj yuav mus tsev xwb ces kuv muab kuv lub tsho rau koj hnav mus tsev thiab tsis no no koj. Ces thaum no nws thiaj tau muab tau nws lub tsho loj rau kuv hnav, lub tsho tim no na, rau kuv hnav los mus tsev. Ces kuv hnav nws lub tsho ces kuv cia li caij tsheb moj taus ces kuv ncaim nraim rov qab los mus tsev los mus kawm ntawv lawm xwb. Ces txij kiag hmo ntawd los tau kov hluas nkauj lub me pov haum, thiab hluas nkauj los paub tias yus sab tes tau chwv nws lub me pov haum lawm ces nws yeej nco yus kawg kiag nkaus li. Thaum yus tau kov nws tag li ntawd lawm mas nws tseem nco yus tshaj yus nco nws lawm thiab. Ces kuv mus tsev tau muaj li ob peb lub hlis ntawd kuv tsis tuaj saib nws lawm, wb pheej sib tham hauv lub xov tooj xwb. Ces nws los wb sib tham los nws yeej ua kua muag poob dawb vog. Thaum twg hu rau nws ces nws yeej ua kua muag poob dawb vog xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog koj nco kuv npaum li koj thiab kuv los yeej nco koj npaum li no ces koj los wb tsis kawm ntawv lawm, koj los wb sib yuav xwb. Ces nws tias seb kuv puas hais tiag, kuv hais tiag ces nws los xwb, kuv tias nyob hais tiag tiag. Ces ua cas nyuam qhuav tau kiag ob peb hnub tom qab xwb cas tseem tsis pom nws los tsev lawm ntag. Thaum nws los txog tsev ces kuv thiaj rov mus saib nws na, mus saib nws hmo ntawd rov qab mus nrog nws nyob. Mus nrog nws nyob ces nws hais tias los nws tsis kawm ntawv lawm. Ces thaum ntawd nws niam tseem nyob ntawd thiab nws niam hais tias, nej dag peb cov ntxhais ces lawv nco nej, nws tsis kam kawm ntawv lawm seb koj yuav hais li cas. Kuv tias, kuv los yeej nco nws kawg kiag thiab, tab sis tej zaum nws lam hais xwb, nws lam los ib ob hmo nws rov qab mus tsev lawm. Ces sib tham li ntawd tag, hmo ntawd kuv nrog nws nyob, ces nyob nyob ib pliag nws niam pais pw lawm. Ces yus yeej rov qab tau khawm nws li qub. Thaum yus tau kov nws ib zaug tag ntawd lawm, yus rov qab pais ntsib nws mas nws nco yus tshaj plaws li. Ces yus yeej laib kov nws, thaum ntawd ces yeej laib kov nws lub me pov haum tib si lawm, ho laib kov nws mis, kov qhov twg los yeej ywj yus siab li lawm. Tab sis yus lam kov kov xwb, yus tsis tau pom kiag nruab hnub khav khav tias lub me pov haum zoo li cas, cov me plaub uas mos mos npws loo ntawd ho zoo li cas, yeej tsis tau pom kiag li na. Ces hmo ntawd nyob nyob 10 moos tawm kuv los mus tsev lawm no ces nws niam thiab nws txiv nkawd mas ho haus yeeb thiab, ces nkawd yeej ua lub me nyuag txaj rau ze ze ntawm qhov wb nyob ntawd thiab, tab sis ho thaiv ntaub tag lawm ces lawv yeej haus lawv yeeb puag pauv ntawd. Ces kuv tawm los mus tsev ces peb cov txiv neej mas yog mus nrog hluas nkauj nyob, yog tsis tau laib muab nws tsuav ntsuag los yog tsis tau laib muab nws deev mas yeej lam los tsev lawm, lub siab yeej tsis kaj li. Ces thaum kuv tawm los txog nram rooj vag no, kuv txawm hu xov tooj rau nws hais tias, nco koj ua luaj no, koj puas kam tawm tuaj nraum zoov no kuv hais dab tsi rau koj? No ces nws tias tau kawg seb hais dab tsi. No ces tseem tawm tuaj nraum zoov ntag na. Thaum nws tawm tuaj txog ces kuv nco nws dhau lawm, ces kuv ces muab nws khawm nkaus, muab nws khawm nkaus ces tab tom kiag ntawm lawv lub qab khav ntawd ho muaj ib co ntoo, lawv muab ib co ntoo coj tso ntau ntau rau ntawd thiab ces nws ho hnav lub ris zawm thiab lauj, tsis zoo ua li cas rau nws thiab lauj. Ces kuv cia li muab nws lub ris ntawd hle kiag, muab tso zaum kiag rau saum cov ntoo. Ces thaum kuv muab nws zaum kiag rau saum cov ntoo ces kuv tseem muab nws lub ris swb kiag ti nkaus ntawm hauv caug ntag, tab sis lub ris zawm zawm ces tsis zoo hle. Ces kuv muab nws ob sab ceg khuam kiag kuv xub pwg ces kuv muab yus tus noov rau ntua, yus tus noob rau ntua rau ntag. Tiam sis mas yus tseem yog me nyuam hluas nraug tsis tau keej ua paum ces ua li cas los yeej tsis nkag li, ua li cas los yeej tsis nkag li ntag. Ua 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 yeej hnov yus lub taub hau noov ntawd mas mob tag li, ua tsis nkag li, ntshe tus hluas nkauj ntawd los yeej tsis tau muaj neeg ua kiag thiab ces nws ho hnav lub ris zawm tsis muaj neeg nrhab thiab ces nws ho nti nti thiab thiaj tsis nkag. Ces ua ua kuv cia li los tag kuv tus me kwv ces ntuav lwj ntuav liam tag rau ntawm nws pawj li. Ces thaum ntawd kuv los tshee kawg kiag li thiab, ib ke tshee ib ke ntshai thiab. Nws mas tej zaum nws yeej hnov lub plawv mas dhia ti ti tuaj toog ho yeej dhia tsis sib haum tag nrho li. Ces thaum kuv tus me kwv ntuav lwj ntuav liam tag rau ntawm nws pawj ces kuv cia li tsis muaj zog lawm ces kuv cia li muab nws tso. Thaum kuv muab nws tso ces nws chim chim rau kuv ces nws cia li nkag nplho rov qab rau hauv tsev lawm. Ces kuv xav zoj tias ua cas nws chim luaj nws tsis hais ib lo lus rau kuv li, ces nkag nplho hauv tsev lawm xwb yuav ua cas. Ces thaum no nws nkag tsev lawm ces kuv cia li los tsev, kuv los txog pob nram kev no los kuv hu xov tooj rau nws yeej tsis kam txais lawm. Ces ua rau kuv hmo ntawd kuv los pw yeej tsis tsaug zog li. Ces kaj ntug tag kis kuv mam rov qab hu xov tooj rau nws no cas nws ho tseem txais xov tooj, nws ho rov qab zoo zoo siab lawm. Ces wb sib tham li ntawd tau nws deev ib zaug tab sis deev tsis nkag li, cia li los tag rau sab nraum no xwb. Ces yus yeej txaj muag rau nws kawg nkaus li los tsis zoo hais li cas. Tab sis tsis paub tias ua li ntawd tag rau nws zoo nkaus nws haj yam nyiam yus thiab haj yam nco yus tuaj lawm. Ces wb sib tham los mus txog kiag rau lub caij os twb yuav luag noj peb caug ntawd, es lawv niam thiab lawv txiv thiab cov neeg twb ntaus nplej zom zaws es nplej thauj nplej los txog tsev tsheej niag pawg lawm. Ces lawv niam thiab lawv txiv txawm thauj tau ib pawg nplej coj los tso hauv tsev. Ces nyob rau hmo ntawd ntag na, kuv rov qab mus nrog nws nyob dua. Ces thaum kuv nrog nws nyob mus txog cas nws ho tsis hnav ris li. Ib yam yav tag kuv mus nrog nws nyob lawm, hmo ntawd nws ho hnav ib me daim tiab. Ces thaum kuv mus nrog nws nyob, wb nyob nyob twb lig lig tsawv lawm, thaj tsam li 9 moos tawm yuav txog 10 moos ntawd lawm. Ces kuv txawm hais nws hais tias kom nws pais muab nws li duab rau kuv saib. Ces nws cov duab txawm ho nyob rau puag tom tog tsev, nws lub tsev ntawd mas ntev ntev, ces lawv muab cov nplej coj los tso ib pawg rau hauv tag ces ntis cov txaj tod tag. Ces thaum nws muab duab tod ces kuv txawm cia nrog kiag nws pais, wb mus txog tod ces nws mus tshawb tshawb nws pawg duab ces wb rov qab los tod los ces cov nplej yeej ntis tag tshuav ib nyuag kim me me tod xwb. Ces sab tod lawv ho muab ib co hnab nplej ntis ib nta ib nta txij hauv caug coj los tso ib rau sab tod thiab. Ces ntis tag nws niam nws txiv ho pw sab tom no, haus yeeb sab tom no ces tsis pom sab tod ces thaum wb los txog tod ces kuv yeej nruj nreem, kuv tus me kwv ces yeej taw ntsees xwb, yus lam mus tab sis mas mus tib tug niag khoom khoom pob ho, pob tw mas ntev ntev xwb. Yog zoo li nruab hnub mas yus yeej ntshe yus yeej txaj muag kawg kiag, tab sis tsaus tsaus ntuj ces lub sij hawm ntawd los kuj tsis muaj fais fab taws, tsis muaj hluav taws xob taws thiab ces tsaus tsaus ntuj ces lam mus lawv nws qab rau tod ces thaum wb los txog kiag ntawm cov me nyuam hnab nplej ntawd ces kuv tseem muab nws khawm nkaus ntag lauj. Muab nws khawm nkaus, muab nws nias ntiag zaum kiag rau saum cov hnab nplej ces nws tseem nti, sib sib zog nti ces kuv muab nws zawm ceev ceev. Ces tej zaum nws los nws yeej xav tau yus kawg kiag li, rau qhov lub sij hawm sib tham los mus ntev kawg nkaus li lawm. Thiab yus twb muab nws ua ib zaug ua tsis nkag ces twb muab tso tag rau saum nws pawj ces tej zaum nws yeej xav paub tias seb zoo li cas thiab. Ces nyob rau hmo ntawd kuv thiaj muab nws zaum kiag rau saum hnab nplej, muab nws nrhab kiag ceg, hmo ntawd nws tsis hnav ris lawm ces nws nrhab ceg ces thiaj zoo zoo muab nws tsuav ntsuag. Ces lub sij hawm ntawd yeej tsis nco qab tias yuav hle nws lub av ntawm ves li. Cia li muab nws qhau kiag rau saud ces nrhab kiag ceg ces muaj ib tug me kwv thau hlo los ces ib tug me kwv mas teb tug twb ua qaub ncaug mas nrog zig, qaub ncaug twb ntub qab pob tsaig tag li lawm. Ua cas muab nws lub av ntawm ves swb kiag sab tod rau ntua rau na teb ua cas sov so rau hauv lawm. Ces thaum no ces ub yuav mloog zoo nkaus npaum nkaus li lub ntiaj teb no mas thiaj txawj zoo nyob tshaj plaws li, tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau li lawm. Ces thaum yus hnov sov so ntawd rau hauv xwb ces ua cas tus me kwv twb ntuav lwj ntuav liam tas lawm, twb tsis tau paub tseeb tias yog zoo li cas. Ces muab ua li ntawd tag nrho, muab nws ua kiag tsuav ntsuag ib teg ntawd tag nrho ces ua rau yus lub zog ntaug nphaws yuav tshee tas tas li. Lam ua tab sis mas yus lub plawv mas yeej dhia pig pig poog poog ho, ntshe nws los nws yeej hnov yus lub plawv dhia thiab. Ces nws ua li ntawd tag nrho, cov me nyuam hluas nkauj tsis tau muaj neeg ua mas yus ua yeej hnov ceev npawv thiab zoo nyob tshaj plaws. Muab nws ua li ntawd tag ces wb rov qab los zaum zaum tom qhov cub no, ces kuv kuj ho tau los mus tsev lawm. Ces thaum lawv ua ib teg ntawd lawm ces nws los yeej nco yus ho yus los yeej haj yam nco nws lauj. Ces niaj hmo niaj hmo mus nrog nws nyob, yeej tsis khaj ib hmo li. Ces nws twb tawm ntawv los lawm thiab nyob sib sib ze thiab ces niaj hmo sib ua. Lam mus nyob hauv tsev los yeej laib ua li, yeej ua nws ntawm tej ntug cub li. Nws niam thiab nws txiv haus yeeb thiab lub txaj los kuj ho muab ntaub npog tag lawm thiab. Cov ntaub ntawd los kuj tsis pom kev thiab, los xyov niam tais los yeej pom yus tab sis lawv tsis hais yus xwb. Lawv tau lub me teeb haus yeeb hauv ces yeej yus yeej pom ntsa puj pauv hauv li, tab sis sab nraum no tsaus tsaus ntuj ces ntshe lawv tsis pom yus. Ces thaum sib ua tau sib ua li ntawd tag lawm ces nyuam hluas nkauj hluas nraug ces sib sib nco kawg kiag li. Nws yeej paub ntsoov hais tias yus mus nrog nws nyob ces nws yeej tsis hnav ris li lawm ntag, lub sij hawm ntawd ces nws yeej hnav tiab nkaus xwb. Ces yog hmo twg yus tsis laib ua ntawm ntug cub, tsis laib muab tog los teem ntawd ua lauj no ces thaum twg yus los tsev ces yus yeej kom nws tawm los ntawm qhov rooj ces muab nws rub kiag rau sab nraum no. Rub kiag sawv ntawm qhov rooj ntawd ces lam tham lus nrov nrov, tiam sis kom niam thiab txiv lawv txhob paub, tab sis qhov tseeb yus twb muab tus ntxhais ua ntawd lawm, twb muab tsuav ntsuag sawv ntsug ntawd lawm. Ces yeej sib ua sib ua li ntawd los mus tau ib lub xyoos kiag, ces yeej sib nco heev lauj. Ces nyob rau lub xyoo ntawd kuv ho kawm ntawv hauv zos hauv tag kiag mos xij lawm thiab. Ces kuv ho tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau pob pem nroog lawm. Ces thaum kuv tuaj mus kawm ntawv pem no lawm ces wb yeej sib nco kawg nkaus li lawm lauj, sib tseg tsis tau li lawm. Ces nco nco nws ces muaj ib hmos nws nyob nyob nram zos ntshe nws yeej nco yus kawg kiag thiab ces hmo ntawd nws thiaj tau tuaj. mus yuav khoom me ntsis rau pem nroog thiab rov qab tuaj pw rau pob pem lawv lub nyuam tsev pem nroog pem no. Ces thaum nws tuaj txog pem no, ces nws thiaj tau xov tooj rau kuv hais tias, Ob, kuv rov qab tuaj pem no lawm, seb koj puas xyeej sij hawm koj los saib kuv, kuv nco koj kawg nkaus li. Ces thaum nws hu li ntawd rau kuv ces kuv hnov dheev li ntawd xwb ces tab tom yog lub sij hawm tav su kawm ntawv es los noj su ntawd. Ces ua rau kuv nco nws heev dhau li lawm, kuv yeej tsis xav kawm ntawv li lawm, kuv cia li teb khiav los mus tsev kiag tsis kawm ntawv nyob rau tav su tuam lees ntawd lawm. Ces kuv cia li khiav los mus tom tsev, los mus tom kuv qhov chaw nyob kuv tuaj kawm ntawv ntawd kuv nyob na. Los da dej noj mov npaj tsuag tsuag, ces kuv yuav npaj caij tsheb mos taus kuv yuav pais saib nws, rau qhov tias pais ntawm qhov kuv nyob ntawd rau tom nws mas ntshe tsam pais thaj tsam li 2 xuab moos kev mas thiaj txog thiab. Ces tsam ib pliag tsaus kuv ntuj kuv lub niag tsheb mos taus los lub niag tsheb mos taus suav phem phem xwb. Ces kuv da dej tsuag tsuag tag nrho, ces kuv npaj kiag khaub ncaws hnav kuv pais ntag lauj. Caij tsheb mos taus pais 2 xuab moos tawm txog ntua tom nws. Ces twb yuav luag tsaus ntuj lauj, hnub twb poob kiag pob tid lawm ces kuv mus txog ces cas tsis muaj neeg nyob, tshuav nws thiab nws ib tug niam laus kwv tij nyob lawm xwb lauj. Ces kuv mus nrog nkawd nyob nyob nrog nkawd tham tham. Tus me hluas nkauj os, yus yeej laib laib deev thiab yus ib txwm laib ua lawm mas thaum koj mus txog ntua xwb ces koj mloog koj tus me kwv ces yeej taw ntsees lawm xwb. Ib ua qaub ncaug mas nrog pes zig li lawm xwb. Ces kuv mus nrog nkawd tham tham ib pliag ces tus niam laus ntawd kuj ho tau pais tsev lawm. Pais tsev lawm ces thaum ntawd kuv kom wb pais nyob hauv tsev no ces hauv tsev lawv muaj ob lub me nyuam txaj thiab, ib lub nyob qab qhov rooj, ib lub nyob sab tom tog tsev. Ces wb mus zaum kiag rau saum txaj, ces nws hnav lub niag ris zawm zawm thiab. Ces thaum ntawd kuv nco nws dhau lawm, nws los yeej nco kuv kawg nkaus thiab. Kuv thiaj tau muab nws qhau kiag pw kiag rau saum txaj. Ces muab nws niag ris hle kiag, muab nws ua kiag ib teg muaj muaj ceem tag nrho. Tseg ntev dhau lawm ces tau ob peb lub hlis tsis tau ua ces yeej xav ua nws kawg kiag li, muab nws ua ib teg muaj ceem tag nrho. Ces rov qab muab nws hnav ris, ces rov qab los zaum sib tham dua, ces nws ho tseem ua hmo rau wb noj, ua hmo wb noj tag ces nws tseem hais rau kuv ntag lauj, nws hais tias, hmo no tsis muaj neeg nyob lawm thiab, kuv ib leeg tuaj xwb ces kuv kho chaw rau koj pw hauv no, tso kuv mus nrog tus niam laus pw puag tom nws tsev, tag kis kuv mam rov qab los ntsib koj no. Ces yus lub ncauj tsis hais los yeej xav twj ywm tias, o, ua cas los deb no tseem tsis laib nrog nws pw thiab. Ces nws kho chaw rau kuv pw, tam sim ntawd kuv muab nws ua ib teg tag xwb, nws kho chaw rau kuv pw. Ces nws tseem tau pais pw rau niam laus lawm, ces nws pais pw pw txog kiag 3 moos, ces nws rov qab sawv los ntag lauj, rov qab sawv los. Nws rov qab sawv los nrog kuv nyob los tsa kuv, ces kuv tseem tau qhib nws qhov rooj. Ces thaum no nws mam qhia kuv hais tias, kuv mas thiaj txawj nco koj tshaj plaws li. Kuv nco koj thaum nyob ntawm lub hnab nplej koj muab kuv ua thawj thawj teg ntawd, mas npaum nkaus li kuv mloog mas koj qhov me khoom yeej nyob rawv hauv kuv pob tais mus tsheej as thiv tsheej hli los yeej, koj qhov khoom mas yeej tseem nyob rawv hauv. Ces nws sawv los tsa kuv li ntawd ces kuv thiaj sawv los nrog nws tham tham. Ces kuv muab nws rub zog rau saum txaj ntag npam no. Rub zog rau saum txaj, muab nws hle ris tsho tag nrho tsis pub hnav tsho li, hnav ris tsho daj nrog kuv pw saum txaj. Ces kiag thaum 3 moos ntawd los rau yav kaj ntug os, 5 moos ntawd 2 xuab moos xwb, ces kuv muab nws ua tsib teg nkaus. Muab nws ua tsib teg tag ces kuv mam ua twb zoo saib, maj mam saib taws teeb kab xov tooj saib na ntuj, ua cas tej lub me pov haum uas plaub mas npws loo ho cov plaub mas tseem daj daj xwb, dub hnyoo dub hnyoo ho plaub tseem tsawg tsawg xwb. Ces npaj ntawd kuv thiaj pom kiag nws lub me pov haum khav khav hais tias zoo li cas thiab zoo li cas. Ces kaj ntug kiag 5 moos xwb ces kuv twb caij tsheb mos taus rov qab los mus kawm ntawv nyob rau pem tom nroog lawm. Ces thaum kuv los lawm ces nws rov qab mus tsev lawm, rov qab mus tsev, nws haj yam nco yus tuaj thiab, yus los yeej nco nws kawg nkaus li. Ces thaum kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv ntawd lawm, kawm kawm ntawv tag xyoo ntawd kuv rov qab los mus tsev, rov qab txog caij ua teb es peb phav ntawv ces kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua teb. Ces nyob ua ke hauv zos niaj hnub mus ua teb ua ke, txog txoj kev los yus yeej tau muab nws deev tag, tau nws ua tag li. Nws tej qab vaj tsib taug ntawd ces yus yeej muab nws ua txhua li. Ces lub sij hawm ntawd rov qab los ua teb ces kuv niam thiab kuv txiv paub hais tias kuv tham tus hluas nkauj ntawd zoo lawm. Ces peb pog thiab peb yawg lawv mas lawv quav quav yeeb thiab, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv yeej txom txom nyem thiab. Ces nws niam nws txiv nkawd ho quav yeeb thiab, ces kuv niam kuv txiv nkawd thiaj tsis pub kuv tham, lawv tig txiav kuv kiag thaum ntawd los ntag. Ces ua rau wb haj yam sib nco tuaj, wb txoj kev sib hlub tsis tau sib cuag li siab xav lawm. Thaum no haj yam sib nco, kuv los nco nws, nws los nco kuv. Ces thaum lawv txwv wb li no lawm lauj, wb tsis tau tuaj sib ntsib raws li siab xav lawm lauj. Ces nws niam nws txiv lawv los kuj paub hais tias kuv niam kuv txiv lawv tsis pub wb sib tham thiab, ces lawv los tsis pub kuv mus tham nws hauv tsev thiab lauj. Ces sib nco heev lauj, tsuas sib tham lub xov tooj, sau ntawv hauv lub xov tooj lawm xwb. Xab maim ntawd los cov xov tooj ntawd twb tsis zoo zoo li xab maim no, yuav sib tham es pom kiag ntsej muag thiab, tsuas hnov yus lub suab thiab sau kab nyuag ntawv rau nws hais tias kuv nco nco koj, kuv hlub hlub koj li, xav xav tuaj saib koj los tuaj tsis tau. Thaum no sab nram lawv qab tsev lawv ho ua ib lub me nyuam hoob nab rau nrad thiab. Ces thiaj khwv tswv yim hais tias cia tuaj sib ntsib nram lub hoob nab nrad. Ces kuv thiaj hu xov tooj hais tias kuv tuaj nyob ntawm nej lub hoob nab, ib sab ntug hoob nab es koj tuaj ntsib kuv nrad no. Ces nws thiaj qhib plho qhov rooj tawm plaws tuaj nkag nplho hoob nab, ces yus twb nyob ntawm ib sab ntug hoob nab ntawd lawm, yus nkag nplho lawm nws qab. Ces nws los yeej nco nco yus kawg kiag, ho yus los yeej nco nco nws kawg nkaus. Ces npam twg nws tuaj ntawd ces nws yeej tsis hnav a nrawm ves li, nws hnav tib me daim paj tiab tuaj ntsib yus xwb, nws yeej paub tias tuaj ces yuav ua dab tsi lawm. Ces thaum nws tuaj txog, ces hauv lawv lub hoob nab hauv ces lawv ho puab lub niag dab dej txij hauv caug thiab. Ces tab tom zoo muab nws tsa ceg khaum saud thiab. Muab nws ib sab ceg khaum kiag saud ces yus nruab nkaus rau ntag, nruab nkaus yus tus me kwv, muab nws xa nphawv nphoov, cuag paj pob kws tawg nphij nphij nphooj nphooj tag nrho. Ces nws daus dej plig plig plog plog rau hoob nab tag nrho ces nws tawm plaws ces yus lawv lig nws qab ces yus los tsev kiag lawm, ho nws rov qab nkag nplho hauv tsev. Ces niam thiab txiv lawv thiaj tsis paub, yus niam yus txiv lawv thiaj tsis paub. Ces lub hoob nab ntawd cia li rais ua lub qhov chaw sib nco nyob rau hauv lub hoob nab hauv lawm thiab. Ces sib ua li ntawd los mus tau ob peb lub hlis rov qab txog kiag lub caij kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem nroog lawm lauj. Ces sib nco tshaj plaws li. Ces thaum kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem nroog lawm ces deb deb lawm lauj, los cuag tsis tau nws lawm. Ces yeej paub tias txoj me kev hlub os sib sib daj sib deev sib sib tsuas ntsuag muaj yees lawm ces yus tuaj lawm ces ntshe nws yeej xav xav tau kawg li. Ces kuv tuaj deb deb los cuag tsis tau nws lawm, ho niam thiab txiv los los lawv txiv txwv txiv txiav los los ntsib tsis laib nws lawm. Ces thaum no nws thiaj tau hloov siab ntawm kuv, nws thiaj tau mus tham dua ib tug hluas nraug tshiab. Ces thaum kuv tuaj kawm ntawv lawm nws tham tau tus hluas nraug ntawd ces kuv yeej tsis paub li. Ces kuv nyob kuv pem tom tsev kawm, ces cas cia li hnov kuv ib tug phooj ywg hais tias, Au, koj tus hluas nkauj yuav txiv lauj. Koj tus hluas nkauj nyuam qhuav yuav txiv nag hmo lawm. Thaum kuv hnov dheev kuv mob siab tshaj plaws li. Ua rau kuv mas txoj sia yuav luag tu yuav luag tu, yeej ua tsis tau pa li lawm. Ces thaum kuv hnov nws li ntawd hais tias nws yuav txiv lawm no, ua rau kuv quaj quaj kawg kiag thiab nco nws tshaj plaws. Niaj hnub no tsis muaj nws lawm los pais pom lawv hoob nab los yeej tseem nco nws. Mas lawv lub hoob nab ces ua rais ua ib qho chaw nco rau kuv li lawm. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws kuj tau mus yuav txiv mus ua ib lub me neej tshiab lawm. Ces nws kuj mus lawm ntsiag moo to, tsis paub tias nws mus ua neej zoo li cas lawm, xyov nws mus ua neej es sib sib hlub los yog sib sib ceg yeej tsis paub li lawm. Tab sis nyob ntawm kuv ces kuv yeej tseem nco nws kawg kiag li. Ces niaj hnub no los ib kob nag los yeej nco nws, ho tshav ntuj los yeej nco nws. Ces kuv zaj me dab neeg no muab tham los xaus li no xwb. Es thov ua tsaug ntau ntau rau tus me kwv uas koj xa zaj dab neeg los yog zaj dab neeg no rau kuv tham rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Txawm kuv tham li cas tsis tau raws li koj lub siab xav thiab tsis tau raws li qhov koj sau tuaj los thov zam lub txim ntau ntau pub rau kuv ua tus ua tij. Ces zaj dab neeg no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, es vam tias tej zaum nej cov mloog los nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los nyob rau lwm zaj neej neeg tshiab. Sawv daws nyob zoo.